kipah lheh jengin, masan hitobang phat pha eipeu Pathen thangvahna pe hitiuvin, Kangpokpi Church hi ilunga chun akivel mama jengin, hung kihung jou lou thu ahi jengin. Ahin nangho jong lhomcha, hon lhomcha hijongleu chun Pathen thu a nasatah in nakimangcha uvin, Pathen thu a natui uvin, chule adeh a PMB sumtu jong hoitah a phat chet chet a nanpeh jiu kidang akisa in. Hijeh hin mi alhom atam thu hitalouvin, houbung hi hing jing, tahsan chate ho mi lhomcha hijongleu, nangho nahin jing, nahel nahat jing u ti mu thei na umin, hijeh chun nangho chunga kipa thu kahin sei, nangho jal in jong Pathen thangvahna kapeh son in ahi. Kakineppi mama jing uvin, tam lampang vang chu hipon, ahin tahsanna thu a nadin det jing ding u, chule mite mu a Pathen cha nahinau hi kilang jing jing ding hi kakineppi nau ahin, tuni lha hi taokhom jan ahi jeh in, phat chomcha imankhom diu kadei chu. Pathen in eikounau chungchang thu neokhat kasei nomin, thenna hinkho hi neokhat kasei nomin. Keima vang lhinglel pen kahin, thenna hinkho kiti hi Pathen in achate, Thuphon bung 22 chang 11 a, atheng ho chu theng jing jing ding kiti. Chule Pathen Jesu Christa hung phat le ahung pui ding ho chu mitheng te akiti, ti kit in. Hiche mitheng te chu leiset a jong theng jing jing ding u. Hijeh a chu ahung teng le amaho chu athengsa ahung pui ding u ahi. Amaho chu achonsetna puma ahung pui ding u ahipon. Chua chu eiho in Jesu Christa hung masanga hi chonsetna toh ikikhen ngai u ahi. Chonsetna toh kikhen man lou a, kikhen nom lou a, ol a kikhen ding ngaito a, Jesu Christa hung ngahdoh ho chu achonset pum uva thi lo diu. Jesu Christa in itin ama hung lam ho vanmun a pui lou ding. Hijeh chun Bible in kicheh tah a eiseipeh u chu, atheng ho chu theng jing jing hen, aman amitheng te apui ding ahung ding ahi, atin. Tuni khu hi chonset kikhenpi diu, setna kikhenpi diu, thenlouna jouse kikhenpi diu phat chu ahin. Hijeh hin ikihambol u ngai hin Paul in, ka op ka chun a, kakithunun tuntun ahi atin, abang mun khat a khun. Paul in, midang ho koma Pathen thu kasei jing lai jong hi keima tah hi kakipat lou a kathi lou kha ding kati jai ati kit in ahi. Hijeh hin mitheng te chule houbung lamkai ti hihen lang member hi jouse hijongleu, tuni ikisonna diu khatcha aumpon, Jesu Christa koma hat thum a ithum diu, ama thahatna vanga chu thenlouna toh kikhen jou ding u ahi bou in ahi. Hijeh chun, abang kimkhat in ama hi ahat tave, ama hi anasa tave, ahilouleh ama hi lhasam e, ama hi ami mongsam kiti nom jin, alangkhat a chu mihem mitven a chu hithou ahin, ahin adihtah chu ipi ham tile, atahsanna vanga chu ama Christa abel a, Christa chunga kingai tengle chun Christa in thahatna apeh bou in ahi. Koima in thilpha bolna tha hung kinei lou, thilse bolna tha hung kinei lou in langkhat a chu Satan koma kipeh lou tengle Satan in thilse bol theina lungthim tha eipeh. Chuche chu thilse hung kibol a, Pathen koma ibel tengle Pathen in ama mitheng hina chondihna lungthim lhagao theng eichansah tengle thilpha tampi hung kibol doh. Hichea hi koi ibel ham ti hi, ithilbol, ichondan, ihinkho mana kona koi a kingai ham hichepa hi, koi bel ham, koi panga kisel ham ti kicheh jing kilang jing ahi. Hijeh chun tuni khu hin Christa bel leu hen, eihon igel phat lou, Christan agal jona chu eipeh jing diu. Christa ibel phot phot uva le chun itin ama jongle Christa gal jona chu eiho a hung kilang ding, ahivang hichu eiho jo, eiho boldoh ahipoi ti chu neokhat a thumakai kaga sei nom ahin, taona chomcha kaga man nom in. Hatchungnung pen Hepa, tu taokhom jan hi lhomcha hon lhomcha hijongleng u, nangma in nathu theng, nangma mitheng kahi ding u, nangma neipui kit ding u, nangma jal a chonset chunga gal kajo ding u ti thu chomcha kakihoulim nom uvin, keima lhinglel pen kahi, gal lel pen kahi bouve. Kajo jong khatcha kahepoi, nangma panga kisel kahi kei jong, nangman hiche thutheng sei ding lomlou hijongle nangma in nathutheng hin sei jo a, kei a ding le katahsan chankhompi nachate ho dinga phachom tah dingin phatthei neiboh dingin Pakai Jesu Christa min thengtah in nakoma kathum in ahi. Amen. Corinth 1 bung 10 chang 31 a chun, chuti ahijeh chun, naneh jongle, nadon jongle, nabol jouseu Pathen loupina dingin bol un, ati. Bible chang simnau Pathen phatthei boh peh hen lang. Naneh u hen lang, nadon u hijongle, neh le don hi thupi, thupi in Pathen ne dinga eikoi u, don dinga eikoi u ahi. Pathen ne lou dinga eikoi u, don lou dinga eikoi hilou hel ahi. Ahin, ineh teng uleh Pathen dei bang le Pathen thusah bang tah ineh diu. Idon teng uleh Pathen hiche hi don in ati cha cha idon diu. Hiche hi chonset kipatna jong ahi. Adam le Evi chu Pathen in ne in ati cha cha neh hon lou jeh in, hiche nikho a pat chun Eden hon a kon in kisoldoh tan ahi. Tulai pao sei ding chu atong kipehdohna. Ajeh chu, chulai mun a chu amahon, amani chu um ding kiphal talou. Amani dinga chu jachat um tai. Chuti banga chu Eden thah lut kitna dinga chu Revelation bung 22 chang 2 le 3 vel a khu ivet na hile. Eden thah ilut kit ding u hin thingphung a kona ga chi 12 hung kehdoh chu ineh kit ding u. Athingna hong chu eiho dinga namtin damna, mi jouse a damna, itahsa hung kilhit ding, Adam melhoina, Evi melhoina panga chu itahsa hung kidodoh kit ding. Chu neh diu. Atui theng jong chu Pathen laltouna a kona hung potdoh ding, idon kit ding u atin. Neh le don chu Eden hon a ibol kit thotho ding u ahi. Ne lou don lou a um lou diu ahi vang a hiche lai neh don chu. Eiho a hoina ding, eiho kipana ding, eiho nopsahna ding, eiho nuitheina ding hung hitan ahi. Ajeh chu leiset a ineh don hi, ineh lou le thi uva, idon lou le thi uva. Chuti bang hi chu hitalou ahi. Isei nom chu ipi ham tile, neh le don chu Eden hon sunga lut kit ding ho chun Pathen dei bang tah a, Pathen loupina ding an neh kit diu, an don kit diu. Alangkhat a sei a leiset a Pathen dei banga neh a, Pathen dei banga don a, Pathen thusah bang tah a chon ho chu van thah lei thah, Eden thah itiu chu. Eden lui a pat a hung pot uva, Eden thah hung kisem kit ding a chu. Hiche uva chu lut thei ding u. Eden thah a lut ding chu neh kitem lou, don kitem lou chu lut thei mong mong lou ding ahi. Hijeh hin Matthew bung 24 chang 37, 38 a khun Noah khang tabang hi ding ahi. Ni nunung a mite chu Noah khang tabang hi ding. Noah khang a neh uvin adon uvin akichensah un. Evi le Adam in achonset banga chu Noah khang a chu achonset nau chunga chu gotna hung lhung. Evi le Adam in aneh hon jeh a chu agotna hon chu Eden a kona hung kinodoh. Noah khang a chu achonset jeh uva chu twisa hung letna chu abonchauva thi chai tau chu Noah le insung mite tilouna. Ni nunung a leiset kichai ni jong chu Jesu Christa in chutabang chat ding tiu ahi ti chu. Chua chu Pathen dei a neh, Pathen dei a don hitalou a, anopsahna diu, achonnopna diu Pathen in asei kalval peh abol, Pathen taitomna a, atahsau thina ding uva aneh u, alhagao thina ding uva aneh u, thilse thil hoilou tampi aneh u, Pathen phallou lou aneh u, tiho chu anbol teng uleh amaho chunga chu gotna chu um kit ding, amaho chu van thah lei thah lut lou ding u, Eden thah lut lou ding u, hilanga gotna a suhmang lah a chu pang diu ahi. Hijeh hin tuni khu hin, sopite ho, ithin u ngai ahi, hinkho theng iman u ngai ahi. Hinkho theng kiti chu ineh athina le hinkho theng thei. Idon athina le hinkho theng thei. Ivet athina jongle hinkho theng thei. Neh bouseh theng a, ivet a theng lou, theng lou lou, phalou lou, ivet na newspaper sim a, theng lou lou, phalou lou thu, mi kinah chung thu ham, nupa kinahna thu ho po, kisim sim kum, radio kingai ngai kum, YouTube a kive ve kum, nungah gollhang kingai thu ham, film ham, iya kidou kinahna ho, gamsung thu ho, ivet ivet uva le, hiche ho jouse chun ibil u asuhboh a, ilungthim asuhboh thotho e. Hijeh a chu tuni khon nabol jouse u ati lah chu, ithil vet u, iphone vet u jong jao ahitai. Ithungai u jong jao ahitai. I newspaper sim u jong jao ahitai. Ahilouleh, ikivon dan u jong jao ahitai. Kivon dan kiti hi kivon dan chom chom leiset chu ahin. Pathen santhei dol tah a kivon dan chu ipi ham tile, keima in kilom tah a kajo kham kham a Pathen hou dinga kavon hoi pen a, kavon kilom pen a Pathen hou dinga kahung chu Pathen lunglhaina ahi. Tuni hin von mantam tah tah in kivon in Pathen hung in atipoi. Ahin Pathen anga vang von thengsel kivon ding, aman hitabang von chu eipeh diu ahi. Leiset a vang chu hitabang chu inei jou pouve. Ahin kivon dan jong kilom tah a Sabbath ikai diu, taokhom jana kivon dan u hoitah. Chua mi khat hi avon hi apol leh doh a le min amu nau dih theilou. Pastor hihen, evangelist hihen, worker hihen lang, koi hijongle, Pathen thu in sei teng le, kilom tah a kivon jing ahi. Gamdang a chu kivon lum hiu tai. Ahin ahithei chan gei ahi. Kilom tah a hi kivon a le hin mite hin ithusei hi aneh thei don thei. Mi lah a khulai lah a jong, neokhat, ikivon, alim lom a, Von man tamtam a kivon tina hilou, alim lom tah khat a iga kivon ahile, miten eija dan jat chu. Hiche hi keiho kamu cheh cheh in, Pathen in hitabang a chu kilom tah a ilim u itahlah ding u adei. Ajeh chu eiho kitahlang hilou a, ama joh tahlang ihiu ahi. Hijeh hin Corinth thot khat bung 10 a hin chang 21 a hin, nahon Pakai khon le thilha khon a nadon kop thei lou ding u ahi. Pakai ankong le thilha ankong a na um kop thei lou ding u ahi. Pathen thu jing jing bou ibuipi diu. Akah lah a leiset thu itui uva, gamsung thu a itui uva, ahilou le thingnoi songnoi thu a itui uva, ahilou le kinah kibou tamna a chu iga nah lip le uva chun Pathen thu a tui ihilou ahi. Chua chu Jesu Christa hungna dinga Pathen thu a itui ding u, van thu a itui ding u, leiset thu chu kikhenpi cheh, kikhenpi cheh diu. Hijeh hin tuni khu hin, ineh u don joh, athupi dan chu neh le don hi. Aha sei lheh jing in Bible in na. Neh le don khat kaga sei nom kit in. Adam le Evi chu Eden hon a hi Pathen in neh le don chungchang a gahchahna ape chu. Aneh hon a kitah lhon lou jeh a chu nodoh hi tho chu. Hiti jing chu Pathen ahet hon, atahsan hon, Pathen toh akivop hon, Pathen avahchoi hon jong jouse jong chu zero soh chu. Pathen thupeh apalkeh hon, aneh a kitoh talou ni nia chu Pathen thupeh apalkeh hon ahung pot ta chu. Chutabang chan a chu tunia hi jong neh a kitah lou, neh a kitim lou, neh a kipalhu taphot chu tahsanna kona pullha teitei. Sikhar ham, talab ham, kuva ham, khaini ham, ja ham, ahilou le ju ham, beer ham, anthom ham kihepoi na. Ahilou le tulai neh thei tama tam chu sa theng lou tiu le, vohsa ham, ahilou le gamtin sa, uisa ham, dan chu na. Bible a theng lou ti jouse duchat lou ding, nei jong nei lou ding. Pathen a theng lou ti jeh a chu nung nget ngai. Chua ichateu jong, chapang ho jong. Cha, Pathen cha nahi jeh a chun theng teitei ngai. Chate ho, chate ni jong, Sarah jong na. Pathen cha hi jeh a theng teitei ngai. Cha jong, coffee jong. Cha le coffee hi Seventh Day Adventist te lah a nasatah in ikipalhlhuh nau ahi. Ajeh chu eiho conference lamkai kiu ahipoi. Union division lamkai tampi tah in cha don, coffee don. Ahile nang le kei in ibola idon da ding ham ti hung lengdoh. Eva Ellen G. White in kihil nau a spirit of prophecy a tahsa sukhothei. Na tahsa sukhothei toh nakikhen diu ahi. Corinth John thot thumna bung 2 a. Ngaitah teho, na lhagao damthei bang, na tahsa hung damthei ding ati khu. Apoi a, poimo ahi. Jesu Christa in nangho hinna pe dinga hung kahi. Na tahsa suna dinga hung kahipoi. Na tahsa sukha ding, that ding, gumang dinga hung kahipoi ti John bung 10 chang 10. Itahsa ho aven ding. Bible a ivet na le, itahsa u melhoi kit ding kiti. Chule Corinth thot khat, thot 2 bung 6 a hi ivet na hile. Nangho atum nahi pouve, nangho man kipea kichusa nahi tauve, hijeh chun na tahsa chung uva Pathen choi-at un. Itahsa u hi eiho ahi talou, Pathen ahin. Itahsa u hiche tahsa hi Pathen chenna houin theng ahin. Asubuh chu ka ngaidam lou ding ahi ti. Asubuh taphot chu. Chea chu khaini, sikhar, talab kiti chate hon jong kikhenpi diu, nu le pa hon ane jou, angol jou lai kiha bol u ngai. Ajeh chu eiho le eiho kingailut kiu hilou a, ichate diu jong ivet diu. Nu le pan galjo nei nei le chate chun ajosa in, 60, 70% ajosa in kahen. Nu le pan ju ahin don a, khaini ahin neh le achate chun 60, 70% chu kitim hat jongle duchatna khat chu anam jong hetsa, a-aldan jong hetsa, neh bei hung hita chu mo ding. Chea hi, adeh a Seventh Day Adventist te dinga ijo sei, lamkai ho tampi tah hi, eiho kihil dan ijui jou lou chu. Ahivanga chu, Jesu Christa chu dalha tan tile, koiman dalha nom kit lou, ijo a, isimdoh masat u bang uva chu. Pakai khon le Corinth thot khat bung 10. Pakai khon le thilha khon a nadon kop thei lou ding u ahi ti vang ahi. Pakai khon le thilha kop a kidon kop jing jing, Pathen na jong kitong, Raja jong kine, Pathen thu jong kisei tho, eiho Seventh Day Adventist kiti tho, Sabbath init veng jong kiti tho, ahivang agu a cha kidon tho, coffee kidon tho, agu a beer kidon tho, agu a anthom kitui tho, kine ji tho na. Hiti nasatah in umin, an neh chungchang a hung kipallhu pot pot chu Seventh Day Adventist a kona kipallhuhna ding hi. Phat bou. Phat bou hung lut ding. Kipallhu teitei ji. Chea hi, Neh chungchang kitem a poimo dan chu, chule neh bana, Eden hon a chu neh chungchang toh Sabbath hi Pathen in ahil khat chu ahi kit in. Sabbath chu tuni khoa hin vet a le um jing jing ahin, ahin Seventh Day Adventist khat chu Sabbath ahin nit dan ahung dihlou ngei ngei le, ijou a isei tabang neh chungchang kipal ho khatvei houbung ahin dalhah tei diu ahi ti tabang a chu, Sabbath chunga hung kipal, Sabbath nit dan hung hoilou mi chu a Seventh Day Adventist hina hi tui theilou, al theilou, Pathen dei bang lhing jou ngei ngei lou, ama le ama kibol le kibol le chomkhat jou le mangthah teitei, ahilou le houin adalhah, mun chom a lenglut thotho. Tijat um dan le Sabbath hi hoitah a init diu, nit diu. In a hiche sa hithei le houin sunga lengkhom kibol la kisa lang three angels message chu na. Ipi ham, Daniel prophecy kisei le pha jo chu. In lang del tin tin hoi vena le Sabbath hi khop chai loi loi ding, in lang del loi loi ding ti tampi um jin na. Chi bol lou hel diu. Kihong hai thei chan a houin a kom in chate ho AY kikhop le. Houin a um ahung bei lam cheh in. Divine service jou a khu AY hung kikhom thei lai thei le nisa lum kon in kiche le. Akhuti lou le in ima del tiu le, kin dang i del tiu le, Sabbath ni sanga kin dang thupi jo. Sabbath ni sanga i pa te kin, i nu te kin, i pu te kin, khulanga satha, khulanga mougop, khulanga ipi ham. Pathen helou te kin joh chung thupi dan a um ji chu. Pathen kin sanga khulanga Pathen nahsah lou a koi te kin chu i del jiu chu. Iti na ma lou Sabbath nit lou, Sabbath ja lou hi. I kikhop lou um ji lou chu. Kikhop lou um ji lou chu, ai thei le Sabbath ni chu ai nit kim ding u. Ajeh chu houin a kon a Pathen thu kiseina kon a, ani theng kichaina lou, i kal lhah tiu le, vannoi thu i buipi nom u tampi um ho. Chu chu alou thei lou in. Ipi ti sei dem, in lungkhum jiu chu. En, na sum holna chu ipi ti tam, na thakonna ipi ti tam, jing le hung kon in lang, jing le khulanga kin i nei diu, gamsung thu iti tai, i sum don diu, ahilou le, na chapa ding, na chanu ding ti. Sangkhol hung kilou, toka hung kilou ti. Pathen thu toh kikal lou hel Sabbath ni a i buipi lou diu thu tampi tah hi. In ja jiu chu, in lang ima del tiu le. Hiche hin Sabbath ni hi hoitah a, Sabbath hi ai thei le houin sunga man ding. Ajeh chu Pathen thupi i nit teng le hin, i a dinga. Damna, hinna, kivenna. Hiche zalenna dan Jacob bung 2 na sei. Zalenna dan. Ka kipah dan Pathen dan hi hethem cheh le ka kipah cheh cheh in khatvei ka sei inge kati. Ten Commandment hing jing Pathen dan, zalenna dan kiti hi. Hiche dan a hi i chung thu kitan ding. Ahivang dan khou hilou dan chu. Tulai dan kiti kicha jel lut ding mong kingaito. Hilou ahi. Pathen dan zalen dan chu tolthat hin ti, toltha lou le no. Mun tina kiche thei. Jouse hin ti, jouse dan le mun tina kiche thei min ei ngailut nalai. Pathen dan i jui le kizalen jing. Ahivang i jui lou ni tol in tha ta le chun. Khat in ei jong in khet lhu ding, khat in ei tha ding, police hon iti ei mat diu ham ti bou kicha kizalen talou chu. Jouse jong le khat in lamkai in jumso ding, koi ham khat i jouse hung mat doh ding, i jumso ding kiti chu kicha kit na. Kizalen lou. Ahivang a hiche zalenna dan chu i jui a le nop dan, leiset a jong nom a hiche, leiset a hinkho nom tah i manna bana vangam jong beitah lut thei ding Pathen ei koi. Anop dan dan. Hijeh hin, Pathen dan i nit hi eiho dinga kivenna. Sabbath ni hoitah in vet i nit hi eiho dinga kivenna. Hijeh hin tuni khun, Sabbath ni hi, i chate hoitah i nit sah uva le, Sabbath ni hin, Pathen dan in ei ven doh ding. I lampi u sem ding. Lamka langa hihen lang hoilang hihen lang. Sabbath ni hoitah in nit lou, nu le pa chu achate u thunun jou lou. Amaho le amaho jong tahsan a hal ding jou lou. Akibolna nauva, seina nauva, Bible simna nauva, ama chu. Thu jong sermon abolna nauva. Sabbath ni hoitah in nit lou mi chu na. Pathen Lhagao Theng in amanchah thei lou chu me. Amaho jong i halna chang thei tahtah lou. Achate jong AY ho hin kikhopna ho. Jao lou ho khu. Vannoi thu a tui uvin te, vannoi thu in akailut teitei, ipi ham khat aneh uva, ipi ham khat aguh uva, ipi ham khat abolset teitei. Achaina le, houin a hung kikhom dinga kisol lut jou ji talou, vannoi thu a, vannoi thu in amat den jiu. Chai Pathen thu hi, eiho dinga kiselna ahi dan, kivenna ahi dan dan chu. Ahile, ijou a isei u, neh chungchang chu. Khatvei, Churachandpur District Hospital a. Koi hitam o, Evangelist Lunminthang in eikou hitam kahechet tapoi. Kaga kisutu jep jep ji lhonin. Kache le, casualty kalut kona khu chilanga. Iloite ho, Kan geldoh tai khu langa khat te hin. I loi teu, Chingkon la veng khu tai dimset u hin, chilai mi khat chu houlim in tin. Pastor te, evangelist te hin. Ju hi apha poi ati ngam tahtah pou. Khamna thei ti ngam tahtah pou. Bible a kimu poi. Ahi chu i don le thilpha vang hi behseh lou hin. Ahin van gam kai louna lom ahi poi. Ti chu aheuvin, chijeh chun aphoh ngam tahtah pouvin ti. Kei chu lang chilanga mi kihou chu, chilanga damlou kibuipi. Ga lut jinga kihoupi ne kan lou. Ahivanga chu min koi nahi a, koi nahi jong kihe lou a, nahung kikum lut nan ti kha ding ka nop lou. Ahijeh chu ka tha ja tuntun. Ka seinom chu ipi ham tile. Ju, ahilou le, neh le chah, Pathen a, adei, Pathen dei banga i neh lou a, Pathen deilou ho i neh a, i don ahile chun, itin ama jong le, itin ama jong van gam kikai thei lou. Itin ama jong Pathen cha kihi thei lou. Hijeh chun tuni khu in, vannoi miten, neh chungchang hi ahethem pouvin, neh chungchang kitem pouvin. Ahin, eiho mitheng te vang chu, Bible in, khamna thei a mi lop chu atin. Proverb bung 20 hinte. Khamna thei a lop chu miching ahipoi, ti da be jing. Proverb bung 23 na khu khatvei ka ga sim nom himhim a. Neh chungchang ahi jeh in. Ahile. Proverb bung 23 a chun. Chang 29 na chun, koiham ada a pang, koiham ahesoh genthei ja, koiham mi toh kinah, koiham akiphinphin, ajeh bei a mapu a tinna nei tina ahin, koiham. Achaina chu, miho chu juphunga toutou ho, juning le juning kihal du ho ahiuve, ti. Bible a dimset in, ju hi phatlou dan, neh phatlou ho, i neh lou ding u. Lengpa ho, thempu ho, lengchapa te jong ju hai in adon un, ju hai a kon in adon un, akham uvin chule, ni nunung a hi, Pathen thu kihil dih lou jong hi. Revelation bung 18 na i vet ahile. Pathen thu dihlou tah vannoi in, Pathen thu dihtah ahisah a. Ahin jui diu ahivang Pathen lungsatna joh. Roman Catholic Church nungjui a, vannoi a Antichrist, Jesu Christa doupa, Jesu Christa mithengte hin that chimit pa, Pathen melmapa nungjui ahi hi dan chu ana kihetdoh ding in ol le. Tua vang chu ahet lou in. Ajeh chu ipi ham tile amaho hi Satan in ju hai a chu ahal a. Thu dihlou chu ju hai a, ju toh ju banga chu ahal a adonsah in. Hijeh hin ju kiti phot phot, neh theng lou kiti phot phot. Thilpha khatcha toh jong kikaimat khalou ahi. Hin sim kate, bung 18, Revelation bung 18 chang 4. Vana kona hitia kisei hi achom ol khat kajan, kamite nangho amanu chonsetna chu nachan khah louna dingun, amanu toh nakisuhgamtha louna dingun, amanu kon chu hung mudoh un, ajeh chu amanu chonset vana akidong del tai, athemmona chengse Pathen in ageldoh tai. Amanun napeh bang bang u chun nanghon jong amanu chu lepeh tauvin. Mun khat a chun, chang 3na chun, ajeh chu iham itile amanu ajon thanhoi ju a kona lunghanna lengpeh ga ju a chu chitin namtin chu kisep lhu gam ahitai, chitin namtin chu kham ahitai tin. Hiti chun i vet na le, neh phalou jouse hi Pathen in tuni chan khat ni khat jong apha hi ti naipon ahi. Hijeh hin khat jong achaina kasei nom khat kit chu tulai talap sikhar hat mama jingin naote ho khat koma kasei ahi. Talap hi pha hinam, nang le lekha them tah nahi in kati le, as kingol jou talou atin na. Talap hi sikhar kingol jou talou ati. Ahile, ipi dia nangol jou lou ham tile, ikam in du chu ti. Ahile adihlou chu la nahe thou in, nalu in chin, nalhu in la, lekha them tah in chipa chu. Nalhu in la adihlou ahi he in, nakam in la adu in, chiteni nalhu toh nakam chu, nalei chu akidin ten hol koi hat jo tam tile alei hat jo ta chu. Na, mihem ho hi vet na le hin, ichan in ching hen lang hijongle, neh chungchang a kitem lou chu, achihna ho, thepna ho chu zero suh jing. Ajeh chu kam lei athahat dan chu. Chijeh a tuni kho a hi, vannoi miten alhu amanchah talou chu, akam le lei bou manchah uva, atui tui ala mo neh neh chu theng le theng lou le Pathen dei ham deilou ham. Ahivang mitheng te vang chu imalam jouse a ithen ding u, ineh u, idon u, chule ibol jouse Pathen loupina ibol ding u ahi ti chu. Chomcha isei nom hin tin, Pathen boncha kei in phatthei boh pi tauhen lang. Tun, lamkai pi phat le pi kit tange.